Ruă ruê kơ tơlơi dua boh čar Việt Nam hăng Campuchia kơ tơlơi hmâo lu mơnuih ană ƀôn sang kơ tŭ rŭng. Laih dơ̆ng tŭ prăk ƀuah kơ bruă mă Hun Sen Hun Manet, laih dơ̆ng hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, ta ƀuh kơ tơlơi ñu čuh lŏm ai kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam, yua dah abih bang bruă yua Việt Nam thâo djru tơ ñu. Tui hrơi tơm brơi ih hmư̆ mơ̆ kơ mơi tơlơi dleh. Hăng ană ƀôn sang, ƀu kiăng ôh tơlơi mŭt tơma, wơ̆t ling kơhan čar Campuchia. Yua lĕ kơ biă mơ̆ng ta mơi ră anai hiư̆m pă, ră anai lĕ Trung Quốc hơngah kơ Campuchia, ñu tuh ngăn kơ bruă, ñu iâu noh ia kênh đào Phù Nam. Anŭn tơdah ñu ƀu hmâo bruă ôh kơ tơlơi rŭng lăm blan 7 hlâo adih kơ tơlơi čar Thái Lan hăng Campuchia anŭn lĕ jing Trung Quốc tơtuh nanao ngăn nua ƀơi anŭn. Samơ̆ ră anai hmâo tơlơi rŭng anai hiư̆m pă, yua dah Campuchia soh mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơpul ƀôn gŭm. Anŭn yơh, hơnai lĕ Trung Quốc ñu mơčih hĭ tơlơi tuh prăk ngă noh ia kênh đào Phù Nam. Anŭn ră anai hiư̆m pă, Hun Sen dua ñu Hun Manet, dua mơnă ñu kơ tơlơi rơt lê, ruă ruê hiư̆m pă kiăng mă pran, pran jua ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tơ lŏm, laih tơpul mơ̆ng tơlơi ƀô̆ kơ ñu, kiăng hiư̆m pă, kiăng jĕ kiăng nao rai kơ tơlơi sĭ mơnia pui ƀơ̆ng anai hiư̆m klă. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi video hăng tơlơi dleh hiư̆m pă găl mơ̆ kơ tơlơi hơdră anai, hiư̆m pă kơ tơlơi ruă ruê Việt Nam, hiư̆m pă gah Việt Campuchia kơ ñu phản ánh kơ tơlơi ruă ruê kơ đối thoại anai. Anŭn brơi sem lăng tơlơi črông sai anai mơ̆n. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Back to Crime. Việc điện đàm giữa hai lãnh đạo quốc gia là điều bình thường trong ngoại giao, đặc biệt là với các nước láng giềng. Tuy nhiên, nếu trong 2 ngày mà có hai cuộc điện đàm liên tục đều xuất phát từ yêu cầu của một phía, thì đó lại là câu chuyện khác. Đặc biệt là khi nhắc tới mối quan hệ giữa Việt Nam và Campuchia, vốn đã có nhiều biến động trong những năm vừa qua. Trong những ngày giữa tháng 8 năm 2025, quan hệ Việt Nam-Campuchia đã ghi nhận hai sự kiện ngoại giao liên tiếp. Ngày 14 tháng 8, Tổng Bí thư Tô Lâm điện đàm với Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia Hun Sen. Và ngày 15 tháng 8, Thủ tướng Phạm Minh Chính điện đàm với Thủ tướng Hun Manet. Hai cuộc gọi cấp cao chỉ cách nhau có một ngày, khiến Yua tơlơi anŭn yơh, abih bang bruă mơ̆ng blung lĕ ama ñu Hun Sen kơ tơlơi ră ruai črông sai kơ bruă hăng Tô Lâm. Laih dơ̆ng kiăng đa pơtlon dơ̆ng ană ñu Hun Manet ră ruai črông sai kơ tơlơi phản kơ bruă Phạm Minh Chính kơ tơlơi lŏn čar laih dơ̆ng kơ mơnuih mŭt tơma nao rai ƀơi anih Việt Nam hăng Campuchia. Anŭn tơlơi ta ƀuh ñu lĕ hiư̆m pă, akŏ ñu čih anai lĕ, phŭn akŏ ñu ñu yơh, Campuchia lại muốn bủa rìu qua mặt thợ trước Việt Nam. Anŭn yơh không ngờ gặp phải thợ cứng ñu yơh. Yua anŭn tơ Campuchia hơnai lĕ ñu tui ĕp kiăng hiư̆m ƀơi, kiăng lĕ mơ̆ng blung kơtang mơai tăm kơ tơlơi pơkơtưn, laih dơ̆ng ƀu kiăng Việt Nam mŭt tơma hăng Việt Nam ôh. Anŭn ră anai Việt Nam dơ̆ng kiăng tui hăng tơlơi kuih kâo kơ Campuchia dơ̆ng. Yua pă ta ƀuh phŭn akha, ta ƀuh phŭn akha anai lĕ tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi kênh đào Phù Nam ƀu dưi jing ôh. Tơdah ƀu hmâo ôh lŏn čar Việt Nam, ƀôdah ƀu hmâo ôh Trung Quốc kiăng djru tơ ñu hiư̆m pă. Ră anai Trung Quốc lĕ ñu rút vốn kơ tơlơi kênh đào Phù Nam ƀu kiăng ngă tơ ôh. Pưn mơ̆ng ñu rút vốn hiư̆m pă lĕ ta ƀuh yua anŭn Việt Nam hăng Campuchia lĕ, Campuchia jing ñu păng kơ Việt Nam đôč. Pưn tơdah Việt Nam djru kơ lŏn čar Campuchia kơ tơlơi tuh vốn đầu tư anai, hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anŭn lĕ Việt Nam tơ pơdjai kơ ñu pô. Tơdah thành công hĭ ñu kênh đào Phù Nam anai lĕ hiư̆m pă. Jing hnoh ia anai lĕ ƀu hmâo thông qua ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, Việt Nam hmâo ƀơ̆ng ƀơi hmâo čih kang tơ ñu ôh. Tơdah ƀu tui ôh, ñu thất bại kơ tơlơi kênh đào Phù Nam anai lĕ hiư̆m pă jing Việt Nam ñu hmâo lợi. Jing tơlơi djăp mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam arăng tŭ mơnơ̆ng anŭn arăng pơčeh ƀơi akăng ñu anŭn, Yuan yâo đa tram ñu anŭn. Kang lui dram gơnam anŭn. Anŭn đôč dah. Ñu anŭn hơnai Việt Nam ñu ĕp, pap ñu, kơ tơlơi Campuchia ñu ĕp mưu kế chiến thuật hiư̆m pă. Brơi ñu mă pran jua Đảng Cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ñu ră ruai kơ lĕ. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi Việt Nam ñu kiăng kơ Campuchia, tơlơi thực hiện kiăng mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng dua boh čar djuai ania lŏn čar anai. Anŭn ƀing brơi sem lăng tơlơi lĕ dơ̆ng. Dư luận đặc biệt chú ý, nhất là trong bối cảnh Campuchia vừa trải qua thất bại quân sự cay đắng trong xung đột biên giới với Thái Lan. Điểm bất thường đầu tiên lại nằm ở cách truyền thông. Báo chí chính thống Campuchia không hề đưa tin chính thức, chỉ đăng lại nguyên văn thông cáo từ Thông tấn xã Việt Nam. Đây là một hiện tượng hiếm gặp, gần như chưa từng xảy ra trong các lần tiếp xúc trước. Nhiều khả năng là sự dè dặt này xuất phát từ vụ rò rỉ ghi âm cuộc điện thoại giữa ông Hun Sen và Thủ tướng Thái Lan hồi tháng 6, vốn gây chấn động và khiến Phnom Penh bị đặt vào một thế khó. Sau cú sốc đó, Campuchia hiểu rằng chỉ cần một sai sót trong công bố thông tin thôi cũng có thể tạo ra khủng hoảng mới. Thế nên họ chọn phương án an toàn để phía Việt Nam có thể công bố và truyền thông trong nước chỉ dẫn lại. Điểm thứ hai là trong thông cáo của Việt Nam. Yua anŭn tơlơi hơdră abih bang ñu lĕ brơi Việt Nam công bố đôč tơ ñu tŭ rĭp lĕ ƀu kiăng công khai ôh kơ trang mạng tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Laih dơ̆ng Campuchia hiư̆m pă kơ tơlơi ñu mơtuh pơphao truh pơ anih ñu yap čar Lào. Anŭn hơnai truyền thông anŭn lĕ Campuchia kơnơ̆ng đăng nguyên bản kơ tơlơi hơdră ruă ruê kơ bruă hăng tơlơi găl kơ ñu pô đôč. Pơ kơ tơlơi kah anih thông tin báo chí mơ̆ng Việt Nam, kơ tơlơi cung cấp thông tin lĕ mơdah đĭ đĕ ñu ngược chiều phara tăm yơh kơ tơlơi Hun Sen hăng Hun Manet laih dơ̆ng mơnuih ană ƀôn sang Việt Nam hăng Campuchia ră anai tŭ đối chiếu kơ tơlơi lŏn čar tŭ pơčar hiư̆m pă jing. Tui ta ƀuh lĕ Hun Sen hmâo tơlơi rŭng anŭn lĕ lăm blan 7, ta ƀuh akŏ blan 7 hiư̆m pă. Ñu rơkâo tăm rơkâo kơ tơlơi kiăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam djru ñu yua bah mơ̆ng đưm đă hlâo dih hrăm bit nơ̆ rai. Anŭn lĕ Việt Nam ñu phản ánh lĕ kơ lĕ tăm yơh kơ tơdah yua kơ mơ̆ng hlâo dih ñu ƀu jĕ kiăm truh hmâo tơlơi rŭng jĕ kiăm. Mơ̆ng hlâo dih lĕ ñu hmâo rơkai kơčă yua kơ Trung Quốc, laih dơ̆ng vốn đầu tư mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n, laih dơ̆ng dram gơnam pơphao kơnăp pơphao prong mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n, laih ling tơhan Trung Quốc lu mơ̆n tŭ ƀơi anih Campuchia. Yua kơ lĕ ƀu hmâo djru ôh kơ tơlơi truh anih lŏn čar Campuchia. Laih dơ̆ng Việt Nam hiư̆m pă, ñu či tiếp tay ñu huĭ, ñu či tŭ djru kơ lĕ ñu huĭ mơ̆n, ñu huĭ yua kơ ñu soh tơlơi phiăn. Anŭn lĕ ƀuh ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, ngă lĕ kơ tơlơi prăp met phao kơtuang tơ ñu, tih tâo tơ ñu, lĕ nơ̆ găn ƀơi anih biên giới. Ñu lĕ tơdah huĭ hmâo tơlơi rŭng, tơlơi truh ană ƀôn sang Campuchia nao, lĕ wơ̆t ling tơhan Campuchia nao pơ ñu, ñu či pơdơ̆ng ngă yơh. Anŭn lĕ thông tin anai hiư̆m pă, Campuchia lu ñu ƀuh kơ lĕ anai, samơ̆ ƀu hmâo đăng nguyên bản tơlơi yit lĕ ngoại giao đôč. Pơ thông tin bên Việt Nam, hăng hiư̆m pă ñu mơdah kơ tơlơi dua boh čar ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Hil ƀuah nač tăm yơh lŏn čar Campuchia. Yua dah lŏn čar Campuchia lĕ hơdip yua Việt Nam đôč. Ih ƀuh mơ̆n. Samơ̆ Việt Campuchia ñu, čư̆ kơnơ̆ng Campuchia ƀu kiăng đăng đĭ mơ̆ng trang ôh. Laih dơ̆ng Campuchia dŏ krep ñu yua hăng tơlơi dăp đĭ hĭ kơ tơlơi keh kăl anŭn. Tơdah ñu pơdah đĭ hiư̆m pă ta ƀuh. Jing tơ anŭn ñu mă dua boh djuai ania lĕ ñu ƀu hlâo hmâo tơlơi gôp ôh. Anŭn kơ ră anai Hun Sen lĕ dua Hun Manet, tơ ƀă anai ñu kiăng plư hiư̆m pă, kiăng mă pran jua kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng Việt Nam hiư̆m pă cơ hội chiến thuật kơ ñu, ñu dưi ƀu thĭ ñu dưi mă guai ƀơi cột mốc 14 ƀơi anih Campuchia, kơ tơlơi lŏn ala ră anai. Anŭn ƀơi ta ƀuh dua boh čar hiư̆m pă ñu jing mơ̆ng anăp, anŭn ƀơi brơi sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn anai, tơlơi lĕ đàm phán hăng tơlơi ngoại giao anai. Nam, chúng ta đều nhấn mạnh rằng các cuộc điện đàm này diễn ra theo đề nghị của phía Campuchia. Đây không phải là chi tiết thừa, mà nó là một thông điệp ngoại giao. Nó cho thấy rằng Campuchia là bên chủ động tìm tới Việt Nam. Còn Hà Nội thì không phải là kẻ xúi giục hay tìm cách cố can dự. Đồng thời điều này nó cũng gửi đi một tín hiệu rõ ràng. Việt Nam sẽ giữ lập trường không can thiệp vào xung đột Campuchia, Thái Lan. Qua đó thì trấn an cả Mỹ, Trung Quốc, Thái Lan lẫn các nước ASEAN. Việc Campuchia liên tục chủ động liên lạc với Việt Nam còn phản ánh một sự đảo chiều về thái độ. Chỉ một năm trước, Phnom Penh từng tìm cách thoát khỏi ảnh hưởng của Hà Nội, khởi công kênh đào Phù Nam, tuyên bố rút khỏi tam giác phát triển. Thế nhưng sau thất bại nặng nề trước Thái Lan vào cuối tháng 7, cả Hun Sen lẫn Hun Manet đều quay sang Hà Nội đối thoại. Đây là một bước ngoặt 180 độ, cho thấy rằng Campuchia buộc phải nhìn lại vai trò không thể thay thế của Việt Nam trong cán cân an ninh khu vực. Thông cáo chính thức thì vẫn dùng ngôn ngữ ngoại giao quen thuộc, ca ngợi quan hệ hữu nghị truyền thống, nhấn mạnh về hợp tác toàn diện. Tuy nhiên, so sánh với các cuộc điện đàm những năm Yua tơlơi anŭn ta ƀuh hơdră kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu hiăp, ñu lĕ ƀu hmâo can thiệp chuyện nội bộ nước khác ôh. Mơ̆ng anŭn lĕ, tơdah ñu lĕ ƀu hmâo can thiệp chuyện nội bộ ôh. Kơ ñu anŭn lĕ, yua hiư̆m ƀơi, mơ̆ng đưm đă hlâo dih, kơ tơlơi ling kơhan ñu dưi mŭt tơma, yua kơ nguyên nhân kơ lợi kơ ñu. Jing Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀuh bruă ƀơi ñu dưi djru hmâo lợi kơ ñu kơ ñu nao. Tơdah ƀu hmâo lợi kơ ñu, ñu ƀu nao ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ling kơhan, khua kơhan čar Campuchia, hmư̆ kơ tơlơi pô khua ñu pô mơ̆ng lŏn čar Thái Lan, pap ñu mơ̆ng čar Campuchia, kơ tơlơi mă bruă ƀu hăm klă, hiư̆m pă ñu rŭng, ñu hil tăm yơh. Anŭn hơnai lĕ 32 đảng, kơ đảng kơ Campuchia anai lĕ, đảng đối lập hăng đảng PPC. Hră anai lĕ ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh hăng tơlơi tŭ prăk ƀuah hiư̆m pă tŭ ĕp mơneč kiăng tlưh hĭ đảng Cộng sản, đảng kơ tơlơi Hun Sen, Hun Manet tŭ djă anai. Đảng PPC anai. Tơdah ƀu tlưh ôh hiư̆m pă, ană ƀôn sang, mơ̆ng anai pơ anăp bưp lu tơlơi rŭng. Yua dah kơ dua mơnă ñu anai ngă lĕ yua kơ tơlơi kông ngăn, hăng tơlơi kiăng đĭ pial kơ sang anŏ kơ ñu pô đôč ôh. Đôč ƀu thâo kiăng khăp kơ mơnuih jing kah ôh. Anŭn brơi sem lăng tơlơi lĕ tơ̆ng mĕt wa, tơlơi anai. Anŭn Việt Nam ñu hơngah, tăm ñu lĕ ƀu hmâo can thiệp chuyện nội bộ ôh, kiăng djru ôh ñu lĕ kơ Campuchia. Trước, có thể thấy rõ sự khác biệt. Từ năm 2021 đến nay, lãnh đạo cấp cao hai bên thường xuyên điện đàm, chủ yếu mang tính chúc mừng, củng cố tình đoàn kết. Tháng 2 năm 2021, ông Hun Sen đã gọi điện chúc mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau đại hội lần thứ 13 và ra thông cáo chỉ nhấn mạnh là tiếp tục phối hợp chặt chẽ, vun đắp quan hệ hữu nghị. Tháng 6 năm 2022 cũng là một cuộc điện chúc mừng nhân kỷ niệm 55 năm quan hệ ngoại giao. Đến tháng 8 năm 2023, Hun Sen đã đi xa hơn khi trực tiếp thông báo cho Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về kết quả bầu cử Quốc hội Campuchia và việc đảng CPP giới thiệu ông Hun Manet làm thủ tướng. Yua anŭn tơlơi tôm klôm kơ ih ƀuh laih kơ tơlơi ră tơlơi anai lĕ jing Campuchia ta ƀuh lĕ anai anai. Nao jrŏk tŭ jơsuai. Hiư̆m pă lĕ ta kiăng rŏ ruit anŭn. Pơ tơdah ñu nao hai, ñu djai mơ̆n, pơ tơdah ñu kơdŭn hai, ñu djai. Ñu anŭn ñu hơnai hiư̆m pă ñu ĕp hơdră kiăng hmâo Việt Nam kiăng djru tơ ñu, kiăng thoát hĭ kơ tơlơi mơ̆ng Trung Quốc. Laih dơ̆ng kơnơ̆ng Việt Nam yơh, jĕ kiăng kơ ñu, Trung Quốc mơ̆ng yua Trung Quốc tuh kơ prăk đôč ñu nao. Pơ kơ tơlơi djai brŭ, tơlơi blah ngă lĕ Việt Nam djru kơ ñu mơ̆ng đưm. Anŭn ñu mĭn ñu hmâo bruă tơlơi truh anai lĕ ñu kâo Việt Nam tăm yơh. Đối thoại kơ tơlơi rŏ ruai yom thư Việt Nam. Anŭn anai yom thư lĕ ih ƀuh trang mạng hơnai tŭm kơ tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi Hun Sen hiăp hăng ƀing kơnuk kơna mă bruă čar Thái Lan, ñu mơdah đĭ. Biă mă ñu lĕ jing tơlơi yơh tơlơi đối thoại anai lĕ arăng hmâo ghi âm kơ ôh, samơ̆ ñu lĕ ghi âm đĭ, đăng đĭ. Sa ñu soh, dua tơ ñu soh lĕ pơnah kơ tơlơi phung čơđai, ƀing čơđai tŭ hrăm hră. Anŭn djai yua anŭn ñu soh tơlơi phiăn. Anŭn Trung Quốc ñu ƀuh laih kơ tơlơi anŭn ñu soh tơlơi anŭn hiư̆m pă Trung Quốc hơnăng hah lŏn tăm yơh. Kiăng rơbơ̆t lŏn hiư̆m, kiăng rơbơ̆t lŏn Việt Nam hơngah kơ Campuchia. Anŭn ta sem lăng truh tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp kơ lŏn čar Campuchia, hiư̆m pă ñu jing. Hlơi kiăng djru ñu. Pơ tơdah arăng djru kơ ñu kơ̆t quyền lợi kơ arăng. Anŭn ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi ƀuh lu.